Discovery Kanglipaku miyeng tabiriba nuksijaraba subscriber singbo nongal yengkhomna ahanba maktada nolokpa utsari ngasi matang manaw na sathajarakpa warimacha khudol tambagi saruk amo oina ngasi amuk puduna laksari Sri Moirangthem Inaobi singhana iba Ijjat yollu haiba handakta sayoka TENTHA na phongkiba larik adudagi warimacha amakhatang lokhatsagi mayam punamak wari asi taminasi warimacha sigi maming Curfew di komthokpa Leikhidre TENTHA warimacha asi taminarasi Curfew manung sida kaithel apumba ban oikre sadabadi yade kadai dagi lakluraga ngasigi sara tamgani khongkap ama phauba hendokpa yadaba matam sidadi sadaduna siba tarabra sarkar loisangi thaunaiba singdudi sara helam loidra indol rani du jabeng nganglam laga yimthangnaba ibobi khoigi sangaida aronba lambida sifai uhandana lona sensinkhre ibobi mahajon churut masayama phaina singladuna nungaiba wakalgi ipakta tawrami ta da hoidi awaba maset khangdeda aibo hoje karam tawgodabano khangdre ngasi marini hojinkhre ko Curfew komthokpa Leikhidre hatna sunaba kongai khangdreda si khibana faraba jani ai leiridana asinna kom tathok tasin tawnadaba yabro yumthang naragabu hangnadaba yabro indol rani kadai dagi lokthorokpa samjet no khangde masam hatli anakpa mingsel amagi mangda keba honari mikup aduda tawriba bikaradu phana ningthijai pulsini tawba tabani indol rani mayumda mayumgumi surut phaliba nipadusu karimata haide marakta indol rani romda haipe yenglai saksangda ibobigi masa mayam aduga loinana mama du sak thongli kharana larik aurairi radio so hauna khongi indol rani kebalore phana ningthina kerabani lesa bimak haidragasu maunaha sung phiran sabi male saksang phawba yaba thongjaw do indon rani nongmi tawduna thingjinki majon ibo bigi matu masana thengnakidanaba setna lonsinjai marakta CRPF ki refri makol tarai kibana sulore onthokpa haibaduni adudagi di indon rani ketha nauthaba haukhre ta da khoi leiri makhaidi ai karimata wadeda punsi sina napal tangna hingdrabadi lambi leiti sak lore baba sak sararo masa mayamna saksangdagi wa launa kaurai konjel aduga lunana saudriba masa nupa ama thong thilai baba sak lore sak sararo imana lao haye paukhumdi kuina phangde mama na khalli tumkhrabara masa saudriba duda insalli hauna kaune ibungo tumlamlani angang aduna hanna baba hogalo haina koromlaga waraduna mamagi nakta satkre indon rani masam mana nantha duna tapna thoki mapuro iba Leikhidraba sahi ahungi matungsida henna soksilaklaba imungi phiba maduda henna wajarabi indon rani ni mayumda hek yaubaga masa mayam do ningai tawrai kaitel hanglingai ayon arak tawduna nongmagi sara tamjabi indol ni Curfew manung sida kangsi siraga rakhangdre yumlon kairon naba amata hanna yengnadraba matamni numidang mai kuina thanadrabani thau phangdabagi thandaba kongaini masa mayam duga wakal thoktana phumbangna duna laikre konjel lama
srot srot laungno tarai. Ho Rani, Rani, maning thong hango, sipai laktuna to orani. Mahajon ibo bigi nupi ni. Konjel laduda Indon Rani pakat boy kariboy puk hawatuna maning thong hangdok lui. Se, angang singdo khara khara pizero. Sak saba hek horapada nangi tadana ingonda. Sak bukham amata thiluso haiduna takpibadagi thil purakbani. Hayeng ayukidi seng khara lauro law. Aduga wa amana nakhoigi sing akhaiba tabro. Leiragadi khara thilau. Asi hairaga sak bukham ama tengot amada ensang kharaga punna lansilai. Indon Rani logdaba yadaduna laure. Wadi ngangba thokte. Kari khalurabano khangde mamitta mapi sintarai. Maduda mahajoni nupido nungaitaba sakpham ulami aduga satkre. Masa mayamdo sakloktu ubada mahi chensinnarai. Yumyaida thangdoktuna laknari. Punsi asibu asumna sum hingba tarabra. Saudriba masa singdo hundoktuna satlasira. Mipal tangdane hingba ngamdraba sangsara asida Ijjat asibu yokhigidra. Karamba matamda awabadagi saruk oiraklaba punsi sibu phibam tana hingba ngamlakhini. Wakhalna samamnaraba kok ado hena ngauraba Indon Rani mikup aduda hena sintharagi mitki pisu. Tektharaba mapuroibagi saktam amasu segairaba phalangda lengdana lepa urami. Punsigi kaithelda ayon narak tawduna jibika tanbatana masaruk oijaraba. Mapokna haukraba matambu ningsing adumak loiragani khalai. Indon Rani mapuroibana siramdaida hairamba wafam amakak ningsinglai. Ai leitraba tungda isa singi maning tungnanaba hotnabada nattaba lambi thiganu. Kanagumba amagi seba phanglakanu. Adubu curfew di komthokpa Leikhidre. Matang asida Moirangthem Inaobi na iba Ijjat yollu haiba larik asidagi warimacha gi larik asidagi lokhasaba curfew di komthokpa Leikhidre haiba warimacha asi loisinjare tabiriba khudingmakpu discovery kangleipaki nongal yengkhomna thagatpa phongdoksari. Nungairaba warimacha sing adonggidamakta puduna laksage channel asibu subscribe tausinbiu amadi adongi taningba warimacha leibirabadi soidramaki comment pibirau haina discovery kangleipakna amukka hana noluksari.